Anam huruldap yattı, yattı qoyumda, men cılayım, endi napacağımnı bilmeyim, bir yaqtan qorqam, bir yaqtan balam o vaqıtte. On yaşta, on bir, on bir buçuq, on yaşta balam. Самое страшное воспоминание Фатиме Юнусовой, как мать умирала у нее на руках на чужбине, где семья оказалась в 1944 году после депортации из Крыма. Men Mamaşayda doğdım, balam. Temelimiz Mamaşay. Baba, dedem Mamaşaydan. Babam Yunus aqay, Yunus. Anam Emine. Men Fatime. Ağam bar edi Şevket, tatam bar edi Ayşek. Mamaşayda adamlar, er kesniñ özüniñ bağçası, ogorotı bar edi. Alma, armut, bek er türlü armutlar bar edi, mına böyle-böyle armutlar, dügene, bera, bera degen soyu mınavdayın uzunca kelgen, üstü qaverenki qaburçaqlı edi, bek tatlı armut. Medovıy dey ediler qazaqlar, o dügene armutı. Pek tatlı armut, bal. Qurğur urluçıqları qalaylar şanda sapçığınen. Счастливое детство в солнечном Мамашае разрушила война, которая принесла много потерь и горя. Men ekinci klassqa bardım, ne qadar bardım bilmeyim, az bardım, cenk başladı, mektepler yapıldı. Bek yahşı oquy edim. Ocaçı Emine ocaçı, Bilâl oca, apay-aqay olar mektepte oca çalışa ediler. Meni doskağa çıqara etti. E, Fatimeden primer alıñız, dedi. Babam erte keçindi, qızım. Babam men bek az bilem. Ağam soñ ablav etip cenk vaqtında kiydi kettiler parohodqa yüklep, tav kestirgenler. 16 yaşında bala o vaqıtta bek çalıştırğanlar. Bombalardan bütün gece yuqlamay edik. Bir gecede doquz-on kere podvalğa kirip çıqamız, yuqlap bolamaymız. Samolötlar bombalay, nemse samolötları. Fatime Yunusova была совсем юной, когда крымских татар выселили из Крыма. Saat dörtte keldiler balam. Eki dane avtomatlı. Dañ-dañ-dañ qapını parlap kirdiler. Epimiz yuqudan uyandıq. Yapacağımıznı bilmeymiz. Men balam o vaqıtte, anam yaş. Bir qazan baqlanı alıp çıqtı anam. O baqlanı aşağanını da bilmeyim, balam. Aş-maş pişirip aşap bolamay edik. Tut ete, poyezd toqtay. Poyezd toqtağan soñ qapılarnı açalar. Qapıda oturğan soy, avtomatlı soyları tüşüler ama suv, birisi suvğa çapa, birisi kerpiç qıdıra. Bir çaraqım bir şey asıp, bir şey qaynatacaq. Episi qalıp kete. 22 kün yürdik. Семья попала в город Каттакурган в Узбекистане, где депортированных распределили в колхозы. Üylerinde, töpesinde ne tavanı bar, ne pol bar, даже sement yoq, qur tandır yer. Mına bu azbardayın terekniñ tübündayın topraq. Qur qamış üstünde yattıq. Qamış örüp, örüp kele etti anam, öyle tögerek baraq. Anda oturamız. Qorandasınen, qorandasınen ölip qaldılar. Açlıq, aşama şey yoq. Şöyle aşağan şeyimiz qalmadı, balam. Şöyle etip, aytam da, tilenip aşadım, istep aşadım. Birisi quvıp jibere edi, birisi bir kesek zağara bere edi, çugara saça edi özbekler o vaqıtte. В ссылке мать Фатиме Ханум тяжело заболела. Ответственность за семью взяла старшая сестра. Yardım berdiler bizim halqqa, 500 kümüş aqça. Tatam o aqçağa barıp, bazardan, bilmeyim, yüz qaç kümüş kilosı, aqlımda qalmadı, no yüzden ziyade boğday aldı, bir put boğday, on altı kilosı bir put bola. Ketti Tirmenge, 20 kilometr Tirmenge cayav. Aqşam ketti, kündüz kün qonmazdan evel kettiler, saba kün doğıp köterilgen soñ qayttı tatam. Qayttı, onı çekip qaytqan ama, ya anam keçindi, tatam kelince anam keçindi. Tatam kirip keldi. Anam ne deyin kadam dedi. Anam dedim, huruldadı, huruldadı tata dedim. Huruldısı tındı dedim, bilmeyim tata dedim, baqma da qorqam dedim. Oturam bir yerde dedim, cılap oturam dedim. Baqsa uje anam keçingen, huruldısı pitken, keçingen. Daa sıcaq. Ne cıyma, çırmama şeyimiz bar, ne qabir qazdırma aqçımız bar bermeye. Ana bir-eki küreknen qazdılar, tek birer lesker ne qazıp attılar, ana o qartlar ayaqlarını alıp jüremeler açlıqtan ğaripler. Ana alıp ketip cıydılar endi, ne dayın cıydılar bilmeyim. Ne cuvuldı, ne bir şey etti, bir şey bolmadı. Saba baqsaq, tursaq, uje şakallar çıqartqan, aşağan yoq, kemikleri de yoq. Фатиме с сестрой остались одни. Позднее они перебрались в Самарканд. Приходилось много работать, чтобы не умереть от голода. Qomşularımız tacik edi, menden qızçıqlar bar ediler, podroska qızçıqlar. Olar suv sata ediler bazarda, eski şeerde, Samarkandda. Olarnen qoşulıp men de kettim, bazarnıñ içinde, prâmo bazar içinde krant bar edi. Bir qopqanen bir banka aldım, bazarda satıp oturğan babaylar bir bir parça zağara bere ediler, ya beş kapik taşlay ediler qoluma. Qaytsam bazardan şıqır-şıqır alçıp beş kapik, üç kapik tolu edi. Постепенно жить стало легче, насколько это было возможно на чужбине, без родителей и родных. После войны Фатиме с сестрой отыскал брат, вернувшийся с фронта. Ne aşatma şeyimiz bar, ne yatqızma yerimiz bar. Cürip çıqtı. Armiya urbasınen qaytqan. Şondayın sabacı yaqqa-buyaqqa cürip çıqtı. Bir pela suvumız bile yoq bermege. Aç edik. Фатиме Ханым не смогла получить образование, хотя очень хотела учиться. В 17 лет она вышла замуж за своего односельчанина из Мамашая, стала матерью четверых детей. Семья вернулась в Крым в 1989 году, где супругу Фатиме Ханым суждено было прожить два года. Şo qadar horluqtan artta qalıp, şükür, mına, bu küngece yaşayım daa. Şükür. Ayağım cüre nedayın bolsa da, tilim laf ete, aqılım yerinde, tek unutam çoq. Сейчас Фатиме Юнусова с детьми живет в селе Топчикой Бахчисарайского района. Она часто ездит в родной Мамашай, любит ухаживать за своим садом, где растут деревья, как в ее детстве. Mına, mında şeftali de öse, alma da öse, erik de öse. Mamaşayda terekler balaban edi. Merdiven qoyıp, qızlar, apaylar armut, alma cıya ediler. Несмотря на почтенный возраст, Фатиме Юнусова бодра и жизнерадостна. Ее главное богатство – дети и внуки, которые всегда рядом. Menden daa bay kişi barmı deyim, bahtlı kişi barmı deyim, balalarıma aytam kelsem. Kelseler, kiyevlerime aytam, qızlarıma aytam, torunlarıma aytam, menden daa bahtlı kişi yoq deyim. O qadar şeyler artta qalıp, balam deyim, mına şükür. Epiñiz közüm aldında cüresiz deyim, kelip ketesiñiz deyim, sevip sayasız meni deyim.